Yn ei anterth, roedd stad yr Oakley yn ymestyn o flaenau Ffestiniog yn y gogledd draw i ben llun yn y gorllewin. Ac yn arglwyddiaethu dros y cyfan, roedd y plas. Ers tua 500 mlynedd bu nifer o deuluoedd yn berchen ar y stad, y teulu Evans, y teulu Griffith a'r teulu Oakley, yn sgil etifeddu cyfoeth a sawl priodas cynyddodd maint y stad. Er bod cyfeiriadau at y plas mor bell yn ôl ar 11 ganrif ar 15, mae'r stori yn dechrau go iawn tua 200 mlynedd yn ôl pan briododd Margaret Griffith eires y plas gyda William Oakley, gŵr ifanc o swydd Stafford. William Oakley a'i ddisgynyddion fu'n gyfrifol am ehangu a datblygu'r plas hyd at ddechrau'r 60au yn y ganrif ddiwethaf. William Oakley neu Oakley Fawr ddaeth gynta, yna ei fab William Griffith Oakley, wedyn mab i gefnder William Edward Oakley, etifeddodd y stad yn 7 oed. Sylwch ar ei hoffter o'r enw William. Wedyn, drwy briodas daeth teulu Ing yn berchnogion nes i'r plas gael ei brynu gan y deiliad presennol, awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri.